Ugasanga umuntu ni umukozi w'Imana, ariko afise uducopines hirya no hino, abakristu yarahejeje mu rushengero rwiwe, akora amanyanga atabaho. Umuririmbyi ukabona ariko arahimbaza Imana atazira, ariko mu mutima hariko hacuruzwa iki? Ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Mwami Imana, nje imbere yawe nguhimbaza kandi ngutazira, ninahaza izina ryawe, kuko nta rindi rikwiye gushimwa no gushirwa hejuru atari iryawe gusa. Uri umuremyi w'ijuru n'isi, uri umuremyi w'abantu, uri Imana yadukunze urukundo rutangaje, kuko waduhaye Kristo umwana wawe ngo apfe ku musaraba ku bwacu, kugira ngo tugarukanwe mu kibanza twatakaje igihe twemera ikinyoma ca Satani. None Mwami wanje, ndaje ngushima kandi ngushimira, nkuninahaza kandi ngukengurukira, nkubwira ngo warakoze kudukunda tutabereye, warakoze kutugirira neza, twarabo gupfa, twarabo gucirwa kw'iteka, ariko tugira abaraganwa nawe. Uyu munsi tukaba twicaranye nawe ahantu ho mw'ijuru mu Mana, kubera urukundo rutangaje udukunda. None nyaguhoraho, ndasenze ngo abana b'Imana bahishurirwe urukundo rwawe, bahishurirwe ineza yawe, kugira ngo ivyo bakora byose n'ivyo bavuga byose bamenye ko hari Imana iri hejuru ya byose, bamenye ko hari na Kristo umwami wacu aba muri twebwe, na Mpwemu Yera turongora, kandi akaba ari we ahorana natwe uko bukeye n'uko bwije. Mana, ndagushimiye kandi ndakuninahaje kumvise ugusenga kwanje, mu izina ryawe ryera Yesu Kristo umwami wanje, senze nizeye kuvyumvise, amen, amen. Rero ijambo Imana impaye kuganira namwe uyu munsi riravuga ngo twirinde guhumanya ingoro ya Mpwemu Yera. Haleluya! Twirinde, umva, umutima wawe umenye ngo ni ingoro y'Imana. Haleluya! Imana ubwayo yarivugiye, irabwira Dawidi ngo ni inzu yihe ntoshobora gukwirwamo? Kuko Imana ijuru ryose ryose uko urizi ngo ni intebe yayo, ngo isi nayo ngo ni indava y'ibirenge byayo. Urumva? Bisigura ngo nta ngoro twashobora kubaka ngo Imana ikwigwemo, ariko ahantu Imana yabonye ko ikwiye kuba ngo ni mu mutima w'umuntu. Haleluya, haleluya! Mwumve ingene Imana iha agaciro umutima w'umuntu. Reka dusome ijambo ry'Imana muri Matayo, igice ni ca 21, dusome umurongo wa 12 n'uw'icumi na gatatu. Handitswe ngo: Yesu yirukana abahumanya urusengero. Yesu yinjira mu rusengero rw'Imana, ahindira hanze abadandaza mu rusengero n'abaruguriramwo bose, ahenura imeza z'abavunja amahera n'intebe z'abariko baragurisha inuma. Arababwira ati: "Handitswe ngo ingoro yanje izokwitwa inzu yo gusengeramwo, ariko mwebwe mwayihinduye nk'isenga ry'abambuzi." Imana idufasha. Yesu ngo araza mu rusengero, ngo ahashitse ngo ahasanga abadandaje b'ubwoko bwose, uri abariko baradandaza inuma, uriko bavunjayi, urumva urudandazwa, abadandaza ibiharage, ibirya byose uzi biba mu isoko. Ha? Ngo asanga niho bari bariko baradandaza. Umva, akaguriro kari mu ngoro y'Imana. Ngo Yesu arababara, arababara. Ha? Ngo afatike, arabafata, arabakubita, ngo asandaza ibintu byose bariko baradandaza. Aravuga ngo: "Umviriza," ati: "ingoro y'Imana niyo ugusengeramo, si iyo kudandazamo." Haleluya! Si iyo kudandarizamwo ibi, niyo kubaha, niyo gusonera. Haleluya! Ngitangura nababwiye ngo ingoro ihimbara Imana sajya amashengero yubatswe mubona donc dusengeramo, si yahambaye. Si yahambaye, kuko nababwiye ngo Imana yarabwiye Dawidi, atumviriza, ati: "Nta ngoro mwoshobora kunyubakira, ntayibaho." Haleluya! Ati: "Ntayibaho," atariko ingoro jewe umuntu ashobora kunyubakira nkicaramwo nkanezerwa, nkumva ndi comfortable, n'umutima w'umuntu. Haleluya! Uyu munsi mu mitima, wa mutima Imana yishimira ikabamwo, uyu munsi harimwo. Iyo mitima yuzuyemo uburyarya bw'uburyo bwose, ugasanga umuntu yuzuye urwanko no kubuntu. Aho uriko udandaza urwanko mu ngoro y'Imana. Haleluya! Yesu arakeneye kukuramwo urwo rwanko. Numva ngo yaraje aratembagaza n'ishavu ryinshi. Uyu munsi n'Umwami Imana afise ishavu ryinshi kubw'ingoro y'Imana iriko irandura. Haleluya! Ingoro nayo ni uwo mutima wawe, ni uwo mutima wanje. Haleluya! Mu ngoro y'Imana hari hakwiye kuba iki? Hari hakwiye kuba amatazirano, amazaburi, indirimbo. Haleluya! Hari hakwiye kuba umunezero. Niho Kristo aza na Data na Mpwemu Yera, bakicara bagatunganirwa, kubera bazi ko hari ikibanza gikubuye, ikibanza kitarimo umwanda. Haleluya! Ikibanza kidacururizwamwo. Uyu munsi hariho abandi bacuruza ubusambanyi mu mitima yabo. Ugasanga umuntu ni umukozi w'Imana, ariko afise uducopines hirya no hino, abakristu yarahejeje mu rushengero rwiwe, akora amanyanga atabaho. Umuririmbyi ukabona ariko arahimbaza Imana atazira, ariko mu mutima hariko hacuruzwa iki? Amarendez-vous yahanye n'umugabo runaka cyangwa umukobwa runaka. Imana ico kibanza ntikibamwo. Haleluya! Ntikibamwo. Kristo ubwiwe mwumvise ko yirukanye, arababwira ati: "Kuraho, kuraho, kuraho, kuraho mu ngoro ya Data." Ikihakorerwa ni kimwe. Haleluya! Ni ukuhasengera, ni ukuhakorera ibikorwa byiza bihimbara umutima w'Imana. Uyu munsi wowe mu ngoro yawe harimwo iki? Harimwo ishari, harimwo inzigo, harimwo amacakubiri? Harimwo ububeshi, harimwo ubusuma, harimwo iki? Haleluya! Harimwo iki mu mutima wawe uyu munsi? Ni ukuri, umuntu wese, ntawe ndiko ncira urubanza, kuko nanje iri jambo rirangaruka ko na jewe. Mbega uyu munsi mu mutima wanje, mbega harimwo iki? Mbega ncururiza iki? Ndiko ndadandarizamwo? Wowe mbega uri kudandarizamwo iki? Kristo ntashaka ubucuruzi buba mu mutima wawe. Arashaka ko kiba ikibanza Mpwemu Yera aza akicaramwo, Mpwemu Yera mukaganira, Mpwemu Yera akakubwira inyifato ukwiye kugira, akakurongora mu bikorwa uriko urakora, akaguhishurira ijambo ry'Imana, akaguhishurira inzira ushobora gucamwo, akaguhishurira ijambo ry'Imana. Haleluya! Hama indirimbo n'amatazirano bikaduga mu mutima wawe. Kubera iki? Kubera Mpwemu Yera akuganje. Haleluya! Nababwiye ngo umutima w'umuntu, ijambo ry'Imana riravuga ko ariho ubugingo bugira iki? Ubugingo bududubiriza. Haleluya! Ari naco gituma iyi ngoro ikwiye kurindwa cyane. Haleluya! Iyi ngoro irakwiye kurindwa cyane. Kandi ikintu kizotuma iyo ngoro irindwa, n'ubu nsubiye kukivuga, nkunda kukivuga, n'ubu nsubiye kukivuga: iyo ngoro yawe ntizoshobora gukomera, haleluya, ngo hahoremwo indirimbo, hahoremwo amazaburi n'amatazirano, utari umuntu asenga. Haleluya! Utari umuntu asenga, biragoye ko iyo ngoro iguma ikubuye, igumamo amashimwe y'Imana, igumamwo indirimbo, igumamwo akanyamuneza. Biragoye cane. Haleluya, haleluya! Biragoye cyane ko iyo ngoro iguma ikubuye, iguma ihimbara Imana, Imana ikaza ikayicaramwo, ikavuga ngo: "Iyi ngoro irampimbara." Haleluya! Biragoye cyane. Ikizotuma ubishobora ni ukuba mu ijambo ry'Imana. Haleluya, haleluya! Kuko na Kristo ubwe yaravuze ngo ijambo ryanjye ngo niryaguma muri mwebwe, eh? Ngo amajambo yanjye ngo niyaguma muri mwebwe, ngo nanjye nzoza mbane namwe. Haleluya! Kuko ijambo niryo riduhishurira Kristo, ijambo niryo ridukomeza, ijambo niryo riturera, ijambo niryo rituma dukomera. Haleluya, haleluya! N'ugusenga rero, nta kuntu na kumwe uzobishobora, nta kuntu na kumwe Imana izonezerwa ngo inezererwe kugendana nawe, kubana nawe, mudasabana. Haleluya! Ata relation mufitanye. Rero ugire ishaka, ugire umwete wo gusenga, ugire umwete wo kuba mu ijambo. Niho uzotuma iyo ngoro n'utwo tuntu twose twakunanira. Erega kandi ababwire, abantu b'Imana, nukuri nababwiye ngo biragoye, biragoye. Urumva, hari ikintu mushobora guhura naco kikaguhungabanya. Igihe ufise ijambo uhagazeko, igihe ufise ijambo rigwiriye muri wewe, uca uhagarara kuri iryo jambo, ugasenga, aleluya, hama iryo jambo rikagukomeza. Mugabo igihe ata jambo ufise, ugwana mu nkomezi zawe, ugwana mu nkomezi mu bwenge bwawe, ugwana, urumva. Kandi Satani ga ntazokwigera yemera na rimwe ko iyo ngoro iguma ikubuye. Ntashaka ko iguma ikubuye, kuko umugambi wayo ni uko iguma yanduye kugira ngo Imana ntironke ikibanza. Imana idufashe. Rero nahawe kumenya ngo uwo tugwana ntakubita urugohe, uwo tugwana ntasinzira, aguma ari maso kugira ngo atubuze ko iyi ngoro iguma ikubuye, iyi ngoro iguma ihimbara Imana, Imana ikayinezerererwamo. Haleluya, haleluya. Rero Yesu arababwira ngo, arababwira ati: "Handitswe ngo ingoro yanjye izokwitwa inzu yo gusengeramo." Haleluya. Mwumvise, twabonye ko ingoro ihimbara Imana ari umutima w'Imana. Nta kindi kintu gikwiye gukorerwamo, ni ugusenga, ni ijambo. Niho Kristu azogira iki? Azoganza ubugingo bwawe, azoganza ubuzima bwawe. Ngo ariko mwebwe mwahahinduye nk'isenga y'abambuzi. Umutima wanduye, umutima wuzuyemo ikibi, Imana ibona ari isenga ry'umwambuzi, Imana ibona ari nk'akaburi, kubera uwo mutima wuzuyemwo ibibi. Umuntu w'Imana, ni ukuri ndakwifuriza ngo Imana ikugirire neza, Imana igushoboze, Mpwemu w'Imana akumurikire ukurimwo ubucuruzi bwose butari bwo bwari mu mutima wawe, kugira ngo uhe ikibanza Mpwemu Yera, abe ari we akuganza, abe ari we akurongora. Niwe azogushoboza, niwe azokugira umugabo nyamugabo ugushingira intahe Imana. Haleluya. Niwe azoguha imbaraga zo gukura umutima wawe, niwe azoguha ubushobozi bwo kubona ikibi kuri muri wewe ugisohore. Haleluya. Erega abantu b'Imana, hari n'abantu babona atacaha bagira, arakombwa umuntu akubwira ngo: "Je siniba, jewe sinica, jewe sisambana." Urumva umenga ivyo vyaha bitatu, umenga nivyo vyaha bikomeye. Ariko nagira ndakubwire ko no kugira ishari ni icaha kibi imbere y'Imana. Kubesha, ukabeshera umuntu, ni icyaha c'ubwicanyi, kuko uba wamwishe. Urumva rero, ibyaha byose imbere y'Imana birangana. Rero ikizotuma ubinesha nico nababwiye, ni iri jambo no gusenga. Rero Imana yo mw'ijuru ibampera umugisha. Mana Data Rugira byose uri mw'ijuru, nsubiye kugushimira ubugira kandi. Imana, ntacyo udakora kugira ngo twigishe, ntacyo udakora kugira ngo dutoze indero nziza, ntacyo udakora kugira ngo imitima yacu ihore yejejwe kandi itunganye, utuganiriza uko bukeye n'uko bwije. Twarabonye inkuru y'umutunzi na Lazaro. Umunyamutunzi yabwiye Aburahamu ngo atume Lazaro mu isi kuza kuburira abahari, ariko Aburahamu aramubwira ngo nitutumvira abahanuzi, twumve n'iri jambo ry'Imana, n'uwoza avuye mu kuzimu ntiyoza ngo atubwire ijambo turyumve. Ese cyo uyu munsi abantu bose bakagira umutwaro n'ishaka ryo kuba muri iri jambo, kugira ngo rishobore kubakuza no kubakomeza, bashobore kuba abantu bahimbara Imana. Imana y'amahoro, ndasenze ngo rero umuco wawe urasira abantu bose, umwiza wose uve ku buzima bw'abana b'Imana, kugira ngo bahishurirwe icyo bagomba ko n'icyo bakwiye gukora. Urakoze kuvyumvise kandi ko wemeye kubidukorera. Icubahiro n'ishimwe bibi byawe. Nkaba ndabisenze ndabyizeye kuvyumvise, mu izina rya Kristo Yesu, amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.